Mae pethau byw I gyd wedi'u gwneud allan o gelloedd. Mewn ffordd, mae'r celloedd yw'r blociau sylfaenol. Yn naturiol, y agos y mae rhywun yn edrych, y mwy maent nhw'n ei weld. Dyma ddarluniad o gell anifail gyffredinol. Mae fe gyda siap crwn, bach fel wy neu lygad. Mae angen I chi gallu labelu pob rhan o gell anifail a dweud beth yw swyddogaethau nhw yw. Rydym yn galw y llinell allanol y gell bilen. Swydd y gell bilen yw rheoli sylweddau sydd yn dod I mewn ac allan y gell. Dychmygwch ddryswr tu allan I glwb yn rheoli pwy sydd yn gallu dod I mewn ac allan. Gelwir y cylch hwn y cynewchyn. Swyddogaeth y cynewchyn yw rheoli'r gell ac mae'n cynnwys deunydd genetig o'r enw DNA. Mae'r rhai yn hoffi dychmygu'r cynewchyn fel cyfrifiadur y gell. Gelwir y rhanbarth rhwng y gellbilyn a'r cynewchyn y cytoplasm. Dyma lle mae rhan fwyaf o adweithiau'r gell yn digwydd. Gelwir y rhannau bach gyda siap bilsen y mitochondria, a hon yw'r lleoliad resbiradaeth aerobig. Mae'r resbiradaeth aerobig yn digwydd tu mewn i'r mitochondria. Wrth gwrs, mae adeiledd gell anifail yn llawer mwy cymhleth yn y byd go iawn, ond dim ond hyn dwi wedi sôn amdan sydd angen I chi gwybod ar gyfer eich arholiad Bioleg CBAC. A chofiwch, hwn yw'r bwrdd ffeithiau syml. Mae'r cell blanhigol yn fwy petrialog I gymaru gyda chell anifail. Sylwch fod cell blanhigol gyda nodweddau sydd yr un fath â'r gell anifail. Mae gyda chell blanhigol, cnewchyn, cytoplasm, mitochondria a chell bilen yn union fel y gell anifail. Ond sylwch fod gyda'r cell blanhigol llinell ychwanegol yn rhedeg tu allan i'r gell bilen. Gelwir hon y cell fur. Mae'r cell fur wedi wneud o selulose a swyddogaeth y cell fur yw rhoi cynhaliad strwythurol i'r gell blanhigol. Nid oes cell furiau gan gelloedd anifeiliaid. Nodwedd arall sydd yn wahanol yn gelloedd planhigol yw'r chloroplast, sef y rhannau gwyrdd sydd yn llai na'r cynhwychyn. Mae'r chloroplast yn cynnwys chlorophyll, a dyma beth sydd yn gwneud i'r planhigyn I edrych yn wyrdd. Hefyd, chloroplast yw'r lleoliad lle mae photosynthesis yn digwydd. Cofiwch mae hon yn gell planhigyn gyffredinol. Mewn gwers ddiweddarach, byddwn ni yn edrych ar gelloedd planhigyn arbenigol, a byddwch yn sylweddoli nid oes chloroplast I gael ym mhob cell planhigyn. Gelwyd y rhan fwyaf yn ganol y cell planhigyn y gwagolyn. Mae'r gwagolyn yn cynnwys hydoddion siwgr sydd yn gallu llenwi gyda dŵr a chwyddo, mwyn gwthio yn erbyn y gell fur. Mae hyn yn cadw'r gell yn gadarn. Os byddwch ddim yn rhoi dŵr I blanhigyn, bydd y gwagolyn yn culhau a thynnu nôl o'r cell fur ac yn achosi'r planhigyn I edwyno. Pan rydych yn ail ychwanegu dŵr i'r planhigyn, y gobaith bydd y gwagolyn yn llenwi gyda dŵr a bydd y planhigyn yn edrych yn fwy iach. Dylech chi nawr gallu labelu pob rhan cell anifail a phlanhigyn a datgan beth yw swyddogaeth pob rhan y gell anifail a phlanhigyn. Yn y wers nesaf, byddwn yn edrych ar sut I baratoi cell anifail a phlanhigyn mwyn edrych arnyn nhw gyda microsgop.